Hola chicos, el Hola. día de hoy estamos grabando un vídeo con Leia 454. Y vamos a vamos a abrir slimes. Ya los he abierto, como veis, Aquí todavía. y lo que les he puesto nombre y a cositas también, y los vamos a sacar para que lo veáis. Vamos haciendo orden así Sí, del primero hasta el último. y vamos a empezar con Marshmallow Toxic. Advertencia. Puede ser un squishy, un slime bueno. No es squishy. Y vamos a sacar el slime, que podréis ver que se habrá quedado un poco enganchado en la bolsa, si es que se puede ver, pero se ha quedado un poco enganchado. Y bueno, ese slime tiene como cubitos. Es como más o menos raro, pero Tiene guapísimo. cubitos. Parece moco, pero Sí, parece moco, pero es muy relajante. Y pues en la caja ponía que son que son ASMR. Y aquí lo podemos comprobar. Y seguimos. aunque no vamos a hacer este video, no porque No, ya grabaremos uno de ASMR cuando pueda. Bueno, podamos. Porque lo vamos a grabar juntos si es que se puede. ¡Ah! Bueno, Bueno, da igual. Ya lo cierras luego y listo. no, porque se seca. No te va a tocar Bueno, el vídeo. vamos a seguir con el Dragon Crunch. Oh, este es de los buenardos. Solo XD. que son duros. Está bastante duro el Dragon Crunch. Porque es como de aplastar. Es crunchy. Y Ah, tiene bastantes no se bolas. estira. Tiene bastantes bolas. Tiene muchas bolitas. Como ahí se están soltando en el vídeo. Se están cayendo. ¿Lo puedo tocar? Sí. Es súper relajante. Y Relajante. vamos a meterlo ya en la bolsa. Ya se me han quedado todas las bolitas del Dragon Crunch. No, y no seguimos con el Liquid Water. ¡Mi favorito! Huele muy bien. Sí, es de los mejores. Bueno, es el mejor hasta ahora. En No, mi opinión. para- En mi opinión. Uy. Solo que lo azul se lo quitaría. Es bas- No, se ha pegado con las bolas. no pasa nada. Guapísimo. Es muy relajante. Como podéis ver, viscoso, pero es muy chulo. Guapísimo. Es que es súper blando. Y bueno, lo vamos a meter porque es que ya llevamos 2 minutos de vídeo. ¿Verdad? Bueno, 3. Y vamos a seguir No bastante, pero... con Seguimos con el strawberry. uno de mis favoritos. Sí, exactamente. Strawberry. Uno es muy rosita. No tiene tantas bolas, por cierto. No, porque se le cae. Obvio. ¿Veis aquí? Aquí hay una de demostración, la rosita. Pues es bastante chulo. Advertencia, el siguiente puede ser muy chulo. Este, pues, rebota. Es muy chulo. Aunque no rebota como yo esperaba. Yo pensaba que rebotaría más. Yo pensaba que rebotaría de la mesa hasta el techo. Más o No te menos. creas tampoco. Y seguimos con uno de mis favoritos. Ya he dicho la advertencia, así que todos lo sabrán. Y yo me voy a coger El este. Slime Kinetic. Es súper relajante. Relajante. Parece arena cinética. Que huele igual. Y es súper relajante. O sea, a mí... O sea, puedes hacer cualquier con esto. ¡Oye! O sea, parece más o menos un chicle, pero raro. No, parece arena. Arena, pero rara. Y es súper Arena que no se suelta. relajante. Bueno, vamos a guardarlo porque Me gusta ya bastante. solo nos faltan 4. Así que no. O sea, Bueno, y el siguiente ¿Y será yo? infantil ser. o sí, como lo que quieras O decir. sea, mar infantil. Más o menos. Sí, porque para mí con estas bolitas es como infantil y para él es como el mar. Es que me parece A mí no me súper- gusta tanto este slime porque no
es que mole tanto. No se estira casi. Bueno, se estira. Se le Pero... caen nuestras bolitas. Ya, pero le pasa lo mismo al strawberry. Pero es viscosito Se nota. A ver. y bastante A relajante. ver. Bueno, aquí no se siente porque llevo los guantes. Y lo vamos a poner bien así, no lo rayamos. Pero es para que no se me seque, por eso lo hago esto así. No es por nada. Ahora el siguiente será Neon Pink. Neon Pink. Que parece muy atractivo, la verdad. Sí, Muy atractivo. es más o menos Pero- como el infantil, sí, pero Pero más... es más estirable, más chulo. O sea, como más parecido al Marshmallow Toxic este. Ay, que lo he puesto al revés. Bueno, es bastante relajante, como veis. Y lo vamos a guardar para continuar. Ya llevamos 6 minutos haciendo el vídeo. Está bien para que reaccionen más. Sí, para reaccionar y que sepáis que este vídeo es bastante largo para que podáis ver cómo este chulo el slime de estos. Y ahora tocará El Lemon lemon Toxic. No, toxic no, slime. Ah, el slime. Lemon Toxic dijo alguien. O sea, leía. O sea, es como el Marshmallow Toxic y el Neon Pink. O sea, Se le ha puesto una bolita Pero más- del que no toca. o sea, más guapo. Es muy chulo. ¡Qué antiestrés! Y eso es antiestrés. No sé por qué pegan a los slimes. A veces. Porque es relajante. Los slimes. No es que huelan bien los slimes. Pero el liquid water es el que mejor huele. Sí, O sea, huele muy bien. O sea, a mí me gusta bastante de olor. El lemon, bueno, el liquid water. Y le ponemos la cintita para que podamos pues, Y ahora continuar. viene el último slime. El sweet candy. Puede ser bueno o puede ser A malo. mí me gusta bastante el sweet candy. Es A mí- como popcorn. Sí, A igual ver, que de strawberry. Sí, más o menos, pero yo creo que este está bastante bien. Mirad. Boing, boing. Se le Hostia, cae. parece más o menos una colchoneta. Casi. Ahora. Y pues. Bueno, y pues aquí pues vamos a guardar el slime. Se ha quedado un poco de ahí en el slime. pero bueno. Ya, sí, ya lo sé. Pero no pasa nada. Y Ahí hacemos todos. adiós, chicos. Bueno, adiós. Ya hemos enseñado todos. Espero que Collab. os haya gustado. Colaboración. Y después comentáis por los comentarios cuál ha sido vuestro favorito.